Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon. Da·alde chingade Robibar ba sal, chingade da·alde mix-ko sra·e cha·e roengjok. Dengmin cha·anirangko na·songna niaibone. Ia kai ra·bajok. Da·o cha·aniko na·song tip-top ong·e niroangpaibojok. Cha·ani ringani oke. Cha·anirangkoba nidongaibojok. Cha·susuk ta ringsusuk dakangaha. Nidongaibo indiba. Kal·suaha. Ya. Ripengrang, dakemingbana mix-rangkode chinga cha·manjok, cha·manani ja·manode chinga alam alam neng·takanirangko dakaigenok, maina jal·ikrang. Ripengrang, video-kode inon donaigenok, maina an·ching jal·ikrang sa·dikani gimin donna gita nangaijok. Video-ko chakchike nianina pilakkon mitela, dengmane angni video-ko nigenchim ong·ode, subscribe aro share ka·na gita gualnabe, pilakkon mitela.